l'aigle noir plané sur la ville, il a juré d'être victorieux. De tous côtés, les corbeaux se faufilent, dans les sillons et dans les chemins creux. Mais tout à coup, le coq au loin claironne, cocorico de nous petits soldats. Le soleil brille partout, le canon donne. Jeunes héros, voici le grand combat. Les Verdun, la victorieuse, au sacré que porte là-bas les échos des vents de la Meuse. Halte-là, on ne passe pas, plus de morgue, plus d'arrogance, fuir barbares et laquais. C'est ici la porte de France, et vous ne passerez jamais. Les ennemis s'avancent avec rage, énormes flots naviguant d'océan, semant la mort partout sur son passage, ivres de bruit, de carnage et de sang. Ils vont passer qu'en relevant la tête, un officier dans un suprême effort, quoique mourant, qui a la baïonnette, hardi les gars, debout les morts. Et Verdun, la victorieuse, au sacré que porte là-bas les échos des vents de la Meuse. Halte-là, on ne passe pas, plus de morgue, plus d'arrogance, fuir barbares et laquais. C'est ici la porte de France, et vous ne passerez jamais. Mais nos enfants, dans un élan sublime, se sont dressés, et bientôt l'aigle noir, la rage au cœur, appuie sans son crime, vit disparaître son suprême espoir. Les gris corbeaux devant la main française tombent sanglants, c'est le dernier combat. Pendant que nous chantons la Marseillaise, les assassins fuient devant les soldats. Et Verdun, la victorieuse, au sacré que porte là-bas les échos des vents de la Meuse. Halte-là, on ne passe pas, plus de morgue, plus d'arrogance, fuir barbares et laquais. C'est ici la porte de France, et vous ne passerez jamais. J'avions reçu commandement de partir pour la guerre. Je ne me soucions point pourtant d'abandonner notre mère. Pourtant là-bas fallu, j'ai pris mon sac et je suis venu. Pourtant là-bas fallu, j'ai pris mon sac et je suis venu. Ils m'ont donné un grand fusil, un sabre, une gibecière, une grande capote, un grand tapis, pendant jusqu'au derrière. Et fallait se tenir droit, aussi droit qu'un piquet. Et fallait se tenir droit, aussi droit qu'un piquet. Il y en avait sur leurs chevaux qui faisaient bien 2 mètres, avec 2 ou 3 plumes osios plantées dessus leur tête, et des poils d'artillon tout alentour de leurs talons, et des poils d'artillon tout alentour de leurs talons. Ils m'ont placé en faction devant une citadelle. Ceux qui ne connaissions point mon nom m'appelions sentinelle. À chaque chat qui passait, fallait crier couché, couché. À chaque chat qui passait, fallait crier couché, couché.
Ils m'ont emmené dans un grand champ qu'appelions champ de bataille. On s'étripait, on s'épiolait, c'était pique la volaille. Ma foi, la peur m'a pris, j'ai pris mon sac et je suis parti. Ma foi, la peur m'a pris, j'ai pris mon sac et me voici. Large, le clairon sonne la charge, les zouaves vont chantant. Et là-haut sur la colline, dans la forêt qui domine, on les guette, on les attend. Le clairon est un vieux brave, et lorsque la lutte est grave, c'est un rude compagnon. Il a vu maintes batailles et porte plus d'une entaille, depuis les pieds jusqu'au front. C'est lui qui guide la fête, jamais sa fière trompette n'eut un accent plus vainqueur. Et de son souffle de flamme, l'espérance vient à l'âme, le courage monte au cœur. On grimpe, on court, on arrive, et la fusillade est vive, et les autres sont à droite. Quand enfin le cri se jette, en marche à la baïonnette, et l'on entre sous le bois. À la première décharge, le clairon sonnant la charge, tombe frappé sans recours. Mais par un effort suprême, menant le combat quand même, le clairon sonne toujours. Et ce temps dans le sang coule, mais sa main qui le refoule, suspend un instant la mort. Et de sa note affolée, précipitant la mêlée, le vieux clairon sonne encore. Il est là couché sur l'herbe, dédaignant blessé superbe, tout espoir et tout secours. Et sur sa lèvre sanglante, gardant sa trompette ardente, il sonne toujours. Lui dans la forêt pressée, voyant la charge lancée, et les zouaves bondir. Alors le clairon s'arrête, sa dernière tâche est faite, il achève de mourir. Le régiment de Sambre-et-Meuse marchait toujours au cri de liberté, cherchant la route glorieuse qui l'a conduit à l'immortalité. Tous ces fiers enfants de la Gaule allaient sans trêve et sans repos, avec leurs fusils sur l'épaule, courage au cœur et sac au dos. La gloire était leur nourriture, ils étaient sans pain, sans souliers. La nuit, ils couchaient sur la dure, avec leur sac pour oreiller. Le régiment de Sambre-et-Meuse marchait toujours au cri de liberté, cherchant la route glorieuse qui l'a conduit à l'immortalité. Pour nous battre, ils étaient 100 000, à leur tête, ils avaient des rois. Le général vieillard débile, faibli pour la première fois, voyant certaine la défaite,
il réunit tous ses soldats. Puis il fit battre la retraite, mais ils ne l'écoutèrent pas. Le régiment de Sambre-et-Meuse marchait toujours au cri de liberté, cherchant la route glorieuse qui le conduit à l'immortalité. De clairon sonne, qui reste en arrière, personne, c'est un peuple qui se défend. En avant, en avant. Mon de canon crache mitraille, fiers bûcherons de la bataille, ouvrez-nous en avant, en avant. Le chemin est fait qu'on y passe, qu'on les écrase et qu'on les chasse, qu'on soit libre au soleil levant. En avant, en avant. Allons les gars, au cœur robuste, avançons-nous vite et visons juste. La France est là qui nous attend. En avant, en avant. L'ombre est grande dans cette plaine, est-il plus grand que notre haine? Nous le saurons en arrivant. En avant, en avant. Nous courons où l'on nous mène, et si la victoire est prochaine, nous le saurons en la trouvant. En avant, en avant. En avant, tant pis pour qui tombe, la mort derrière vive la tombe, quand le pays en sort vivant. En avant, en avant. de France et de Navarre. Le soldat chante en portant son bazar une chanson authentique et bizarre dont le refrain est vive le pinard. Une telle pinard, c'est de la vinasse, ça réchauffe là où ce que ça passe. Vas-y pidasse, remplis mon quart. Vive le pinard, vive le pinard. Aimer sa sœur, sa tante et sa marraine, jusqu'à
jusqu'à la mort, aimer son étendard, aimer son frère, aimer son capitaine, ça n'empêche pas d'adorer le pinard. Oh non, le pinard, c'est de la vinasse, ça réchauffe là où est-ce que ça passe. Vas-y pinasse, remplis mon quart, vive le pinard, vive le pinard. Sur le talus, renverse ta bergère, de l'ennemi, renverse nos remparts. Dans les boyaux, fiche-toi la gueule par terre, mais ne vends pas renverser le pinard. Oh non, le pinard, c'est de la vinasse, ça réchauffe là où est-ce que ça passe. Vas-y pinasse, remplis mon quart, vive le pinard, vive le pinard. Si vous avez compris ma chansonnette, je vous en prie, ne soyez pas flemmard. Prouvez-moi-le en chantant cette tue-tête, le gai refrain de vive le pinard. En cœur le pinard, c'est de la vinasse, ça réchauffe là où est-ce que ça passe. Vas-y pinasse, remplis mon quart, vive le pinard, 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 vive le pinard. 75 semis en petits joujoux, 75 ce canon-là est un bijou. Quand il tire, il ne rate jamais son coup. On peut dire le 75, ça c'est à nous. Vous avez certainement, messieurs les Allemands, inventé de très colossales machines avec lesquelles, j'imagine, vous pensiez terroriser les braves gens. Vos hangars étaient pleins de taupes et de zeppelins qui tuent si bien les enfants et les femmes. Enfin, comme ultime réclame, vous aviez le 420. Mais nous avons dans tous les cas, n'oubliez pas, 75 semis en petits joujoux, 75 ce canon-là est un bijou. Quand il tire, il ne rate jamais son coup. On peut dire le 75, ça c'est à nous. Et quand on vient en permission, après 4 mois de privation, on est choyé, la chose est sûre, on vous procure des distractions. On vous conduit au cinéma, quelle chouette invention ce truc-là. On voit point carré sur le front quand on vient en permission. De rester dans l'eau jusqu'aux genoux, payer le pinard 45 sous, ça fait dire que la vie est moche, mais les sales boches nous paieront ça. De rester dans l'eau jusqu'aux genoux, payer le pinard 45 sous, ça fait dire que la vie est moche, mais les sales boches nous paieront ça. On passe là-haut de sacrés moments, on regrette son patelin bien souvent. Mais quand on vient en permission, après 4 mois de privation, on est choyé, la chose est sûre, on vous procure des distractions. On vous conduit au cinéma, quelle chouette invention ce truc-là. On voit point carré sur le front quand on vient en permission. Un matin du printemps dernier, dans une bourgade lointaine, un petit oiseau printanier va montrer son aile d'ébène. Un enfant aux jolis yeux bleus
aperçut la brune hirondelle, et connaissant l'oiseau fidèle, le salua d'un air joyeux. Les cœurs palpitaient d'espérance, et l'enfant disait aux soldats: Sentinelle, ne tirez pas, sentinelle, ne tirez pas, c'est un oiseau qui vient de France. La messagère du printemps se reposait de son voyage, quand un vieillard aux cheveux blancs vint à passer par le village. Un cri joyeux poussé dans l'air lui fit soudain lever la tête, et comme aux anciens jours de fête, son œil brilla d'un regard fier. Les cœurs palpitaient d'espérance, et le vieillard dit aux soldats: Sentinelle, ne tirez pas, sentinelle, ne tirez pas, c'est un oiseau qui vient de France. Tous les matins et tous les soirs, épiant son retour peut-être, une fillette au ruban noir apparaissait à sa fenêtre. L'oiseau charmant vint s'y poser, en dépit des soldats en armes, et l'enfant essuyant ses larmes mit sur son aile un long baiser. Les cœurs palpitaient d'espérance, et la belle dit aux soldats: Sentinelle, ne tirez pas, sentinelle, ne tirez pas, c'est un oiseau qui vient de France. Il venait de la plaine en fleurs, et tous les yeux suivaient sa trace, car il portait nos trois couleurs qui flottaient gaiement dans l'espace. Mais un soldat visé fait feu, un long cri part et l'hirondelle, tout à coup refermant son aile, tombe expirante du ciel bleu. Il faut au cœur une espérance, rayon divin qui ne meurt pas. Mais l'oiseau qui chantait là-bas, mais l'oiseau qui chantait là-bas, ne verra plus le ciel de France. En face d'une rivière, du côté de la nuit, près des amas de pierre qui restent de la nuit, dans la tranchée des peupliers, vite on se défile en cachette, braquant le fusil sur l'ennemi, prêt à presser sur la gâchette. Aux abords de la nuit, lorsque descend la nuit, dans les boyaux on se défile en cachette, car la mitraille nous fait baisser la tête. Si parfois un obus
fait tomber un poilu. Près du cimetière, on dérobe ses débris aux abords de la nuit. Le jour, on se repose après 6 jours de turbin. Ce qu'on fait, c'est la même chose, on va se laver un brin. Aux abords de Metz, c'est ça qu'ébate de regarder tous ces militaires se laver, se brosser, se frotter les pattes aux effets de la bonne eau claire. Au village de la nuit, lorsque descend la nuit, après la soupe devant quelques bouteilles, les boîtes de vin se comportent à merveille. Allons mon vieux cabot, vite encore 1 kilo, afin de nous faire oublier les ennuis des environs de la nuit. Là la soupe qui s'achève, on prépare son fourbi, car ce soir c'est la relève, on va quitter la nuit. Des provisions et son bidon, voilà ce que jamais on oublie. Au petit bois, je connais l'endroit où l'on surveille sa patrie. Aux environs de la nuit, lorsque descend la nuit, comme on ne peut se payer une chambrette, le brave troupier se prépare une couchette dans un trou ténébreux, faisant des rêves affreux. Il se relève pour payer l'ennemi aux environs de la nuit, connaissant bien leur thème, marchant d'un pas hardi. Les poilus de la 5e au 69 Bibi s'en vont bon train, tous bons copains, ensemble ils ne craignent pas les boches. Si l'ennemi tue un ami, il l'emporte loin de ses rosses. Aux environs de la nuit, lorsque descend la nuit, le brave troupier est couché sur la terre. Dans son sommeil, il oublie la misère. Si la paix venait sous peu, comme nous serions heureux, plus de massacres, nous reverrions nos pays qui sont loin de la nuit. Plus de massacres, nous reverrions nos pays qui sont loin de la nuit. Une tombe à moi, pourquoi faire? Dormir tout seul, je ne veux pas. Je veux dormir dans la sueur, côte à côte avec mes soldats. Je veux dormir dans la sueur, côte à côte avec mes soldats. Pour mes vieux compagnons de guerre, cette grande est la dernière. Ouvrez-moi vos cœurs et vos bras, ouvrez-moi vos cœurs et vos bras. Un seul à moi, pourquoi faire?
C'est bon pour qui meurt dans ses draps. Le lit du soldat, c'est la terre rouge des combats. Le lit du soldat, c'est la terre rouge des combats. Oh mes vieux compagnons de guerre, mon souhait est une prière. Ouvrez-moi vos cœurs et vos bras. Ouvrez-moi vos cœurs et vos bras. Sur moi, pourquoi faire que les vaincus sonnent le glas? La France a pris sa frontière, mes derniers cris sont des vivats. La France a repris sa frontière, derniers cris sont des vivats. Oh mes vieux compagnons de guerre, souffrir n'est rien, mourir n'est guère. Ouvrez-moi vos cœurs et vos bras. Ouvrez-moi vos cœurs et vos bras. chiffon, tricolore ou guenille, symbole image ardente du pays, pour te chanter tout mon être pétille, des mots
sillon d'avance je panie. Moi dont l'effet produit tant de merveilles, qui est pourtant parfois qu'un oripeau. Mais ton nom seul suffit à nos oreilles, car en français on t'appelle drapeau. Facile, qui nous distrait ainsi qu'un bibelot, et d'une main souvent bien inhabile, on te construit de bouts de calicot. Enfin conscrit, te voici de la classe, promène-le au travers du hameau, chante gaiement, montre-le dans l'espace. Tu ne sais pas ce que c'est qu'un drapeau. Oh, de petits drapeaux, oh, de flotte diamants, image de la France, symbole d'espérance. Tu réunis dans ta simplicité la famille et le sol, la liberté. Si parfois la destinée amère vous appelez un jour pour guerroyer, loin du pays, sur la terre étrangère, c'est dans ses plis qu'on revoit le foyer. Bien qu'attristé, on se sent plus à l'aise, on n'est pas seul en voyant ce lambeau. Et si dans l'air passe la Marseillaise, alors on sent ce que c'est qu'un drapeau. Oh, de petits drapeaux, oh, de flotte diamants, image de la France, symbole d'espérance, réunis dans ta simplicité, la famille et le sol, la liberté. V'là plus d'une année que dans les tranchées, nos petits soldats loin de tout le monde sont là-bas. Pendant la bataille, ils bravent la mitraille, ils ne pensent plus à rien qu'à bien surveiller les Prussiens. Mais quand ils sont au repos et qu'ils n'ont pas de flingot, couchés sur le dos, à nos poilus qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme, qu'est-ce qu'il leur ferait gentiment passer un sacré bon moment? Une femme, au lieu d'être en face des Allemands, ils aimeraient bien mieux certainement. Une femme, très bon sang, qu'est-ce qu'ils ne donneraient pas pour tenir un moment dans leurs bras? Une femme. Quand Henri Bambelle, il bouffe la gamelle, c'est vite avalé, en 2 temps ça n'a pas traîné. Ensuite sur la paille, allongé il baille, c'est un nom de nom, presque tous la même réflexion. Et dans ce moment-là, à quoi ne pense-t-il tout bas? Ne cherchez pas. À nos poilus qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme, quand ils ont bouffé leur attaque, qu'est-ce qu'ils demandent comme second plat? Une femme, sapristi pour calmer leurs nerfs, s'il leur arrivait comme dessert. Une femme,
qu'elle soit grande ou petite, ma foi, ça ne fait rien pourvu que ce soit une femme, une femme. Quand dans la tranchée, ils passent la journée, par les petits créneaux, ils envoient aux boches des pruneaux. Puis ils se reposent, pensent à des tas de choses qui leur font crénon passer dans tout le corps des frissons. Avant de s'endormir, ils ont dans un soupir le même désir. À nos poilus qui sont sur le front, qu'est-ce qu'il leur faut comme distraction? Une femme, une femme. Il y a tant d'amoureux là-bas qui pourraient faire plaisir à une femme, une femme. À ce moment c'est l'essentiel, il faudrait qu'il leur tombe du ciel une femme, une femme. Et comme prière du soir, ils disent bon Dieu fais-nous donc voir une femme, une femme. Rosalie, c'est ton histoire, Rosalie, c'est ton histoire, que nous chantons à ta gloire, vers savoir, tout en vidant nos bidons, buvons donc. Rosalie est si jolie, Rosalie est si jolie, que les galants de Rosalie, vers savoir, sont au moins 2-3 millions, buvons donc. La polka dont elle se charge, la polka dont elle se charge, s'exécute au pas de charge, vers savoir, avec tambours et clairons, buvons donc. Au mi-temps de la bataille, au mi-temps de la bataille, elle perd ses piques et taille, vers savoir, par en tête et pointe à fond, buvons donc. Et faut voir la débandade, et faut voir la débandade, des mecs de Limbourg et de Bade, vers savoir, des Bavarois, des Saxons, buvons donc. Rosalie, les clous en plaine, Rosalie, les clous en plaine, déjà ils l'ont eu dans l'aine, vers savoir, dans le Rhin bientôt ils l'auront, buvons donc. Toute blanche, elle est partie, toute blanche, elle est partie, mais à la fin de la partie, vers savoir, elle est couleur vermillon, buvons donc. Soit sans peur et sans reproche, soit sans peur et sans reproche, et du sang impur des poches, vers savoir, abreuvons nos sillons, buvons donc. Là les poilus, là les poilus, calmes et fiers, toujours vaillants et résolus, choisis celui qui te plaira, choisis Lison, et si tu l'aimes, il t'aimera. Quand au printemps la feuille pousse, un doux zéphyr vient nous charmer, et de ses lois c'est la plus douce, qui dit au cœur, il faut aimer. Si Cupidon frappe à ta porte, belle Lison, ne rougis pas, c'est du bonheur qu'il nous apporte, sans un regret, tant lui n'aime pas. Un beau brin de plaît-il en voilà, c'est un blond que tu veux, il est là, oui, oui. Là les poilus, là les poilus, ceux de Verdun, ceux de la Marne, ceux des Hurlus, choisis celui qui te plaira, choisis Lison, et si tu l'aimes, il t'aimera. V'là les poilus, v'là les poilus, ceux de Verdun, ceux de la Marne, ceux des Hurlus, choisis celui qui te plaira, choisis Lison, et si tu l'aimes, il t'aimera, et si tu l'aimes, il t'aimera, et si tu l'aimes, il t'aimera. Dans le jardin de mon père, les lilas sont fleuris. Dans le jardin de mon père, les lilas sont fleuris. Tous les oiseaux du monde viennent y faire leur nid. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir.
la caille la tourterelle et la jolie perdrix, la caille la tourterelle et la jolie perdrix et la jolie colombe qui chante jour et nuit. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. Qui chante pour les filles qui n'ont point de mari, qui chante pour les filles qui n'ont point de mari. Pour moi ne chante guère, car j'en ai un joli. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. Dites-nous donc la belle, où est votre mari? Dites-nous donc la belle, où est votre mari? Il est dans la Hollande, les Hollandais l'ont pris. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. Que donnerez-vous la belle pour revoir votre mari? Que donnerez-vous la belle pour revoir votre mari? Je donnerai Versailles, Paris et Saint-Denis. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. Les tours de Notre-Dame, le clocher de mon pays. Les tours de Notre-Dame, le clocher de mon pays. Et la jolie colombe pour chanter avec lui. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. Nous l'avons eu, votre rein allemand, il a tenu dans notre père un couplet qu'on s'en va chantant et passe-t-il la trace altière du pied de nos chevaux marqués dans votre sang. Nous l'avons eu, votre rein allemand. Nous l'avons eu, votre rein allemand, sans importune plaie ouverte. Du jour où Condé triomphant a déchiré sa robe verte, où le père a passé passera bien l'enfant. Nous l'avons eu, votre rein allemand. Nous l'avons eu, votre rein allemand. Si vous oubliez votre histoire, vos jeunes filles sûrement vont mieux garder notre mémoire. Elles nous ont versé votre petit pain blanc. Nous l'avons eu, votre rein allemand. S'il est à vous, votre rein allemand, lavez-y dans votre livret. Mais parlez-en moins fièrement, combien au jour de la curie. Étiez-vous de corbeau contre l'aigle expirant? Nous l'avons eu, votre rein allemand. Qu'il coule en paix, votre rein allemand, que vos cathédrales gothiques s'y reflètent modestement, mais craignez que vos herbes chiques ne réveillent les morts de leur repos sanglant. Nous l'avons eu, votre rein allemand. C'est le poilu, soldat de France, qui sans peur marchait ton combat, bravant la lutte et la souffrance. Le poilu était toujours là, le sac au dos, couvert de terre. Oui, c'est lui qui fit nos succès, c'est lui qui a gagné la guerre. Le poilu, le soldat français. C'est une question qui devient populaire. On entend partout sur des tons différents. Quel est donc celui qui gagna cette guerre dont le monde entier souffrait depuis longtemps? Les uns disent c'est l'Amérique, au blocus, dit l'autre à l'honneur. Moi je réponds, cessez vos polémiques, car le vrai, le seul, le grand vainqueur, c'est le poilu, soldat de France, qui sans peur marchait au combat, bravant la lutte et la souffrance. Le poilu était toujours là, le
sac au dos, couvert de terre. Oui, c'est lui qui fit nos succès, c'est lui qui a gagné la guerre. Le poilu, le soldat français, c'est lui qui l'a